Паян Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗн Варнавӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Варнава митрополит пирӗн республикӑна Рязан облаҫӗнчен 1976 ҫулта килнӗ. Ун чухне вӑл 45 ҫулта пулнӑ. Сакӑр ҫул вӑл епископ пулса ӗҫленӗ. 1984 ҫулта архиепископ санне панӑ. 2001 ҫулта вӑл Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗн вырӑнне йышӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра вӑл тӑрӑшнипе 200 ытла чиркӳпе ҫичӗ мӑнастире юсаса ҫӗнетнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 85 ҫул тултарнӑ ятпа саламланӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн асӑну паллине парнелерӗ. Чӑваш Енри нумай ҫулхи службӑшӑн тав турӗ. Чиркӳсене, храмсене пирӗн ҫынсем питӗ нумай ҫӳреҫ. Ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, ҫамрӑксем те ӗненме пикенеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшсем калаҫҫӗ, хистеҫҫӗ. Ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗсем нумай, пӗчӗк ачисене илсе килеҫҫӗ, темиҫе сехет тӑраҫҫӗ ачисене тытса. Вӑл вӗт питӗ лайӑх пулӑм, питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫав ӗҫсене, ҫав таса ӗҫсене, ҫав чыслӑ ӗҫсене пин малалла та йӗркеллӗ, лайӑх пулӑмра туса пымалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.